الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toudabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki Allah pe kontign fer lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn lot zour pou nou temwagn sa gran mwa Ramadan la. Pou azordi, enn rapel, enn refleksion konsernan sa premie tier Ramadan ki finn traverse la. Parski enn mizilman, enn ki ena iman, detanzantan li bizin evalie limem. Detanzantan li bon ki nou fer bann evaliasion dan nou lavi konsernan nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan fason ki nou pe viv, ki kantite bon aksion ki ena dan nou lavi, ki kantite dezobeisans ki ena. Sirtou la dan sa gran mwa Ramadan la, enn mwa kot sakenn parmi nou, nou bizin fer zefor pou nou benefisie o maximum. Si nou pa fer sa bann evaliasion la, alor nou pou viv sa Ramadan la, si, par exanp, pena ladorasion, pena bann bon aksion, nou pou kontigne koumsa mem ziska lafin Ramadan. Me tandis ki enn evaliasion, li pou ed nou. Li pou ed nou pou amenn bann sanzman ki bizin. Li pou ed nou pou amelior noumem. E osi, si ena bann koreksion ki bizin fer, sa pou ed nou pou nou amenn sa bann koreksion la. Akoz sa ki li inportan ki nou fer bann evaliasion dan nou lavi konsernan fason ki nou pe viv, nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan bann ibadat ki ena dan nou lavi. Alhamdulillah, kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn gard nou vivan. Allah finn fer faver lor nou. Nou finn ariv a 12em roza. Vedir enn tier di mwa de Ramadan finn fini traverse. Enn tier di mwa de Ramadan finn fini traverse. Poz noumem lakestion, sakenn parmi nou, e noumem nou rann repons. Sakenn parmi nou, nou kone kouma nou pe travers sa Ramadan la. Poz noumem lakestion, enn tier Ramadan finn fini. Enn tier Ramadan finn fini. Poz noumem lakestion konsernan ki kantite ibadat mo finn resi met an pratik. Mo finn gard roza, mo pe gard roza, alhamdulillah. Poz momem lakestion, sa roza ki mo pe garde la, eski mo pe gard li kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa? Eski mo pe fer zefor pou mo gard sa roza la, pou mo gagn maximum rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski li bon ki nou rapel, Allah mem finn dir dan enn hadith qudsi, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ki Allah mem finn dir, roza li pou mwa, mwa ki pou donn so rekonpans. Donk, poz noumem lakestion, eski mo pe fer zefor pou mo gard sa roza la, afin ki mo gagn maximum rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, ouswa mo pe gard enn kalite roza, kot zis mo vant ki pe res san manze, san bwar? Avek mo lizie, mo pe komet bann pese, mo pe get bann kiksoz haram. Avek mo zorey, mo pe ekout lamizik, mo pe ekout haram. Mo pa pe kapav kontrol mo lalang. Mo pe gard roza, me selman mo pe zoure, mo pe fer koler, mo pe maltret dimoun. Donk, poz noumem lakestion, evalie noumem nou roza. 12em roza mo pe garde, eski ena bann sanzman ki mo bizin amene dan mo roza? Eski mo satisfe avek fason ki mo pe gard mo roza, ouswa non? Si nou trouve ki, alhamdulillah, nou pe gard sa roza la, nou pe fer zefor pou nou prezerv nou roza, pou nou gard nou roza kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, alhamdulillah, enn bon sign. Enn bon sign, se enn sign ki, inshallah, sa roza la, sa 29 ou 30 roza ki nou pou garde la, inshallah, apre Ramadan, nou pou trouv so lefe. Apre Ramadan, nou pou trouv so lefe dan nou lavi, kan nou pe gard sa roza la, kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, parski Allah subhanahu wa ta'ala pa koz manti. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone lobzektif de roza, لعلكم تتقون. A lafin di mwa de Ramadan, nou finn bizin gagn taqwa, nou finn bizin, nou lafreyer pou Allah finn bizin ogmante. Nou lafreyer pou Allah, nou taqwa finn bizin ogmante. Oka kontrer, si ena bann mankman, si ena bann mankman, Ena bann zour nou finn gard roza, kouma nou dir, nou pa finn kapav kontrol nou lalang, ouswa bann lezot manb ki ena dan nou lekor, alor nou fer zefor. Fer zefor pou nou amelior nou roza. Fer zefor pou nou gard sa roza la pli bien, kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Answit, sa mwa la, le mwa de Ramadan, li koni kom Shahrul Quran, le mwa di Quran. Poz noumem lakestion, finn ariv 12em roza, enn tier Ramadan finn termine. Kot mo ete avek Quran? Kot mo ete avek Quran? Eski mo pe lir Quran toulezour? Komie sipara mo finn arive? Komie paz mo finn fini lir depi dan Quran? Ouswa mo finn tas lor premie paz mem? Ouswa mo ankor lor premie paz, deziem paz? Ouswa zis dan de, trwa premie zour di mwa de Ramadan ki mo finn lir Quran, apre mo fini plin? Poz noumem lakestion. Si mo dan sa bann kategori dimoun la, mo fini abandonn Quran apre de, trwa zour di debi di mwa de Ramadan, alor li pa ankor tro tar. Li pa ankor tro tar. Nou kapav retourn ver sa Quran la, parski lektir Quran, se enn ibadat ki ena boukou rekonpans. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, sak let ki nou lir dan Quran, nou gagn rekonpans 10 bon aksion. La, nou pe viv dan enn moman partikilie, kouma nou kone, kot nou pa pe kapav fer namaz tarawih dan masjid. Eski mo ti pe fer namaz tarawih zis kan mo ti pe kapav fer li dan masjid? La mo pa pe kapav al fer namaz tarawih dan masjid. Mo pa pe kapav zwir bann lanbians ki asosie a tarawih. Eski lakoz sa ki mo pa fer namaz tarawih? Donk la nou pou kone nou sinserite anver sa namaz la, ki kantite nou ti sinser. Enn dimoun ki li ti kontan fer sa namaz la, pou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, akoz bann bienfe ki ena dan sa namaz la, alor ninport ki sitiasion ki arive, mem si bizin fer li dan lakaz, li pou fer li. Mem si bizin fer namaz tarawih dan lakaz, nou pou fer li. Nou pa pou dir, be lakoz nou pa pe gagn lokazion pou al masjid, pa pe gagn lokazion pou zwenn bann kamarad, mo ti pe al fer namaz tarawih akoz kamarad, mo ti pe al fer namaz tarawih akoz bann manze bwar ki mo abitie aste, mo abitie manze, akoz bann, pou sertin dimoun, bann fun ki ena asosie avek sa namaz la, pou zot se bann fun. Alor, lakoz sa ki mo ti pe ale, la dan sa bann moman la, pena sa bann lokazion la, alor mo pa fer namaz tarawih. Donk namaz tarawih, qiyam dan lemwa de Ramadan, debout dan lemwa de Ramadan dan lanwit, se enn aksion ki ena gran rekonpans devan Allah subhanahu wa ta'ala. Atraver sa aksion la, Allah pardonn nou nou bann pese. Donk nou bizin fer zefor. Mem nou pa pe kapav fer namaz tarawih dan masjid, dan lakaz, nou fer nou zefor, nou fer namaz tarawih, ki li an fami ouswa individielman. Poz noumem lakestion. Lemwa de Ramadan, se enn mwa kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti montre li zenere, pli zenere dan lemwa de Ramadan. Enn tier Ramadan finn termine. Komie mo finn depanse dan semin d'Allah? Enn mwa Ramadan, enn tier Ramadan finn termine. Komie mo finn depanse, komie sadaqa mo finn done? Poz noumem lakestion. Si mo pa ankor ziska ler, alor fer zefor. Fer zefor pou nou ogmant nou bann bon aksion. E enn de bann leson ki nou tire atraver sa enn tier Ramadan ki finn traverse la, ki nou tou nou pou realiz sa kiksoz la, se enn realite, se ki letan pe pas bien vit. Letan pe pas bien vit. Nou ankor rapel premie roza nou finn garde, enn tier Ramadan finn fini termine. Letan pas bien vit. Sa kiksoz la, sa realite la, tou dimoun zot realiz sa kiksoz la, ki li enn mizilman ouswa li enn kafir. Kafir si kone. Sa non-mizilman la si li kone. Li realiz sa kiksoz la. Ti fek lindi, inn fini ariv vandredi. Ti fek tel mwa, nou fini rant dan lot mwa. Nou tou nou realiz sa kiksoz la. Me, pou nou antan ki bann ki ena iman, eski se enn kiksoz ki nou pran li alalezer sa? Letan pe pas bien vit? Non. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki parmi bann sign qiyama, parmi bann sign ki pou vini, ki pou aparet, ki pou montre ki qiyama pe aprose, se letan pou pas bien vit. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn an pou kouma enn mwa, enn mwa pou kouma enn semenn, enn semenn pou kouma enn zour. Vedir, ofir e amezir ki sa lemond la li pe evolie, Sak Ramadan ki nou pou traverse dan nou lavi, nou pou trouv letan la pe pas bien vit. Sa Ramadan la, li pe pas bien vit ki Ramadan lane pase. Ramadan ki, si nou vivan, inshallah, lane prosenn, nou pou trouve ki li pou pas ankor pli vit ki sa Ramadan ki nou finn traverse sa lane la. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Quran, dan soura Al-Anbiya, dan premie ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون." Kan nou tann dir ki sertin bann sign qiyama pe aparet, pe kontign aparet, bann sign ki pe indik nou lafin de sa lemond la, bann sign ki pe indik nou ki axirat pe aprose, zour qiyama pe aprose, nou antan ki enn ki ena iman, ki nou bizin fer? Nou bizin, nou fer zefor, nou prepar noumem pou sa zour la. Me get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "اقترب للناس حسابهم." Letan pe aprose. Moman pe aprose pou bann dimoun zot rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa moman kot nou tou, sir e sertin pe vini, kot nou tou nou ena pou al prezant noumem devan Allah subhanahu wa ta'ala pou al rann kont konsernan fason ki nou finn viv lor sa later la, sa moman la pe aprose. Allah fer nou kone dan Quran, 1400 bann ane de sela, Allah finn fini fer nou kone, "اقترب للناس حسابهم." Letan pe aprose, moman la pe vini pou nou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me ki Allah dir apre, "وهم في غفلة معرضون." Me selman, dimoun pe kontign tourn ledo. Dimoun pe kontign viv dan ghaflat. Dimoun pe kontign viv dan linsousians. Dan plas ki nou prepar noumem pou axirat, kan bann sign qiyama pe vini, kan bann sign qiyama pe vini, bann sign ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn predir, finn fer nou kone, ki sa pou indik nou ki zour qiyama pe aprose, nou antan ki enn ki ena iman, dan plas ki nou servi sa bann sign la kouma, vedir enn moman pou nou, pou nou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou prepar pou nou axirat, dimoun fer lekontrer. Dimoun pe fer lekontrer, dimoun pe viv pli dan ghaflat. Qiyama pe aprose, dan plas ki dimoun prepar limem pou sa zour la, pou sa moman la, pou sa zour kot nou pou al rann kont devan Allah la, dimoun pe fer so lekontrer, dimoun pe pli viv dan ghaflat. Dimoun pe pli viv dan linsousians. Dimoun pe pli detourne depi Allah subhanahu wa ta'ala so ladorasion. Dimoun pe viv pli lwin avek Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat. Poz noumem lakestion, kifer? Kifer mem dan lemwa de Ramadan, enn gran mwa Ramadan, ki ena sa kantite bienfe la, la osi ena sertin dimoun li pa interese, li pa trouv li inportan pou li rapros limem avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pena sa volonte la dan li pou li fer bann bon aksion. Ki bann rezon? Poz noumem lakestion, rod bann rezon. Ki kiksoz ki pe vinn enn baryer ant mwa avek ladorasion Allah? Ki kiksoz ki pe anpes mwa, mem dan enn mwa kot bann laport paradi ouver, laport lanfer ferme, bann shaytan rebel ansene, tou sa fasilite ki Allah pe donn mwa la, kifer malgre sa, mo pa pe kapav viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala? Mo pa pe fouti lir enn paz Quran. Mo pa pe fouti fer namaz tarawih. Mo pa pe fouti leve gramatin dan dernie tier lanwit, mo fer namaz tahajjud. Poz noumem lakestion. Mo pa pe, malgre ki Allah inn fer faver lor mwa, Allah inn donn mwa boukou larzan, mo pa pe kapav depans enn parti ladan dan so semin. Mo pa pe kapav donn sadaqa. Poz noumem lakestion, kifer pe ariv mwa sa bann kiksoz la? Kifer pe ariv mwa sa bann kiksoz la? Pa res koumsa mem. Pa kontign viv dan sa leta la. Si nou poz noumem lakestion, nou rod kone, fer zefor pou kone ki bann mankman ki ena dan mwa, kifer mo dan sa leta la, nou rod bann solision, sa li bon pou noumem, nou pe fer dibien pou nou prop nafs. Me si nou kontign dan nou ghaflat, si nou kontign viv dan nou linsousians, nou pa pran kont, malgre ki kome rapel nou pe tande konsernan lemwa de Ramadan, kome rapel nou pe tande konsernan verti sa mwa la, konsernan bann bienfe ki ena dan sa mwa la, malgre tou sa bann rapel la pe rant dan enn zorey, pe sorti lot kote zorey, donk se enn sitiasion ki bien grav. Se enn sitiasion ki bien grav, ki pe arive. Koumsa, shaytan pe anbet nou. Ouswa koumsa lamour pou sa dunya la sitan for ki nou pa pe kapav detas noumem depi sa dunya la, nou pa pe kapav fer sa leker la vinn mou, ouswa sitan leker la finn andirsi, sitan leker la finn vinn ros, nou pa pe kapav fer sa leker la vinn mou. E pourtan, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou remed dan Quran. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou remed dan Quran pou bann dimoun ki pe fer fas a sa sitiasion la. Pa dir ki pena solision, ena solision. Nou pa anvi trouv solision la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou remed dan Quran pou bann dimoun ki pa pe kapav viv dan lobeisans Allah. Bann dimoun ki leker finn andirsi, leker finn vinn ros, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou remed la dan Quran. Nou, nou pa anvi servi remed la. Nou, nou pa anvi servi remed la, remed la, li trouv lamem. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, يا أيها الناس, o bann dimoun, قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. O bann dimoun, قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Enn shifa, enn gerizon pou bann malad. Pou bann malad ki ena dan leker. Ki bann malad sa? Samem bann malad leker ki finn andirsi. Ki mem dan lemwa de Ramadan, mo pa pe kapav profite. Mem avek lemwa de Ramadan, mo pa pe kapav fer ibadat kouma bizin. Mo pa pe kapav fer bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou remed la. E remed la, li gratwi, mo pena pou depans enn sou. Remed la, li gratwi, mo pena pou depans enn sou. Nou tou dan nou lakaz, alhamdulillah, ena enn Quran. Mo pa konn langaz arab, ena enn Quran tradiksion. Ena enn Quran tradiksion, lemwa de Ramadan, shahrul Quran. Pran letan, fer zefor, ouver Quran la. Sa Quran la, inshallah, bann leker ki finn andirsi, leker ki finn vinn ros, leker ki mem Ramadan pa pe kapav ador Allah, pa pe kapav lir Quran, pa pe kapav fer zikrullah, pa pe kapav donn sadaqa, sa Quran la enn remed. Sa Quran la enn remed. Li parey, absoliman, li parey kouma enn dimoun. Li parey kouma enn dimoun ki malad. Enn dimoun ki malad, li finn al kot enn dokter. Dokter finn preskrir li bann medsinn. Inn preskrir li medsinn, linn pran so larzan, linn depans so larzan, linn al farmasi, linn aste medsinn, tou linn amenn lakaz. Me selman kan linn ariv lakaz, ki linn fer? Linn pran medsinn la, linn poz li lor latab. Linn poz li lor latab. Ouswa linn gard li dan so vitrinn. Toulezour li pe pase, ale vini, li pe get medsinn la. Medsinn la devan li, me selman li pa pran medsinn la. Eski sa dimoun la, li pou gagn gerizon? Eski sa dimoun la, li pou gagn gerizon? Non. Koumsamem, koumsamem nou sitiasion ete. Quran la prezan dan nou lakaz. Quran la prezan dan nou lakaz. Toulezour nou pe pas devan Quran la, ale vini. Toulezour nou pe pas devan Quran la, ale vini, nou pe ale vini. Quran la lor latab. Quran la devan nou, li pe get nou. Nou pe get Quran la, me selman nou pa fer zefor. Nou pa interese pou ouver Quran la, pou gete ki ena ladan. Ki mo Rab pe dir mwa. Donk, e kouma nou kapav atann ki san sa Quran la, san ki nou fer zefor nou ouver Quran la, kouma nou kapav atann ki nou gagn gerizon? Kouma nou kapav atann ki leker la vinn mou? Donk, pa ankor tro tar. Pa ankor tro tar. Lemwa de Ramadan pa ankor termine. Selman enn tier Ramadan finn fini traverse, kouma nou finn dir. Alor, evalie noumem. Evalie noumem. Atraver sa evaliasion la, inshallah, sa pou amenn khayr ladan. Atraver sa evaliasion la, sa pou ed nou pou amenn bann ameliorasion ki bizin, pou amenn bann koreksion ki bizin amene konsernan nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pe deza viv dan lobeisans Allah, dan sa mwa la, nou pe deza fer ibadat, alor sa, li vinn enn motivasion pou nou, pou nou ogmante, nou fer plis, pou nou fer plis. Donk, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn dir, enn gran faver ki Allah pe fer lor nou. Komie dimoun finn fini kit sa dunya la, finn ale. Li ti kontan gagn enn Ramadan ankor dan so lavi pou li viv, pou li profite avek sa Ramadan la. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer sa faver la lor nou. Nou pa kone, kouma nou dir oparavan, petet samem dernie Ramadan ki nou pe viv lor sa later la. Personn parmi nou, nou pena garanti ki lot Ramadan nou pou vivan. Malgre ki mo seve kapav ankor nwar, malgre ki mo kapav, mo pena okenn maladi, mo an bonn sante, sa pa ve dir ki lot Ramadan mo pou prezan. Sa pa vedir ki mo pou viv 15, 20 Ramadan ankor. E enn parmi bann trik ki Shaytan servi. Enn parmi bann trik ki Shaytan servi, li donn dimoun lespwar. Li donn dimoun lespwar. Twa ankor zenn, ankor ena enn ta Ramadan pou to traverse dan to lavi la. Inshallah, lane prosenn, lot Ramadan to met enn serye. Lot Ramadan to met enn serye, ena enn ta Ramadan pou to viv dan to lavi. Get Shaytan kouma anbet dimoun. Get Shaytan kouma anbet dimoun, kouma donn dimoun lespwar, e ki finalman ki arive, lamor vinn zwenn sa dimoun la, li pa'nn resi zwenn lot Ramadan, e finalman li regrete. Demann nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou fer sa evaliasion la, pa zis dan Ramadan. Enn mizilman, li bizin evalie limem souvan. Li bizin evalie limem souvan dan so lavi, si nou kapav, si posib, pli bon, pli meyer toulezour. Toulezour, avan mo al dormi, finn ariv aswar, avan mo mont lor lili, avan mo al dormi, evalie momem. Azordi, ki kantite bon aksion mo finn fer? Ki kantite move aksion ki mo finn fer? E apartir de la, nou pran bann desizion. Mo pa'nn lir Koran azordi, inshallah, demin mo fer zefor, mo lir Koran. Tel move aksion, azordi mo finn fer ribat, mo finn koz enn tel, tel kantite mansonz mo finn koze, inshallah, mo fer zefor, mo pa koz manti. Donk, atraver evaliasion, sa ed enn dimoun pou li amenn bann sanzman ki bizin dan so lavi. Inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ed nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa volonte la, parski li demann volonte. Pou nou kapav fer sa evaliasion la e amenn bann sanzman ki bizin, li demann volonte. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa volonte la, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou travers bann leres zour ki reste dan sa gran mwa Ramadan la, dan so lobeisans, ki nou, Allah ed nou pou nou fer maximum ibadat, afin ki kan sa Ramadan la finn termine, nou finn sorti gagnan. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. E inshallah, demin nou kontigne avek nou size, nou bann aksion sinp ki ena gran valer devan Allah subhanahu wa ta'ala.